Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. So nikiendelea. Ore paapuku teine wueji neji keetae interview naatae te Royal Media Service, eetae apa esiai e Radio Maa. So nanu apa oshomo ai voice, nanu natejo Radio Maa. Iyo, that was my voice. Neeku nalo taa nikipuo niki succeed te interview, nigeri iyiok, nelotu another new team. Nejing'u inakata anaa oltung'ani oji Ole Sosio laa MCA saai. Nejing'u enkerai naji Nashipa ena Ole Leshinga natii taata US. Nejing'u oltung'ani oji Enkashe, nejing'u Wilberforce Ole Milet, nejing'u Yutman and Boniface Ndaya. Iyiolo naa dii amu ira ole field. So niki, niki, we worked well in Royal Media, nikiendelea esidai. Kake ore pikipuku tinewueji nikiasisho, nelotu apa siasa egira ajing'u ilo Uhuru aa sapuk olapa kesi le ICC. Neeku keetae apa enyamali naa tenkaraki msimamo orkitok le nkampuni e Royal Media olarikok oogira ajing'u, neeku neyai ninche iyiook, nitayuni iyiook teine wueji. So neeku ore te Nosim naa ekiresigna amu kinoto esiai sidai. Ore pee kimpang' aapuo Radio Maa naa nelotu esiai sidai aitoki alang' enapa, nikiresign. Ore pee kiponu aapuo Mayian FM nikishomo meetae Media Max, meetae radio, meetae toki, meetae ninye enkarna, kake nelaki iyiook ilapaitin okuni, nejokini entayu enkarna o kila kitu. Neeku from the scratch ore Mayian enkarna kitudung'okito, kigira kiata apa nkarn kumok nikidung'u ina arna, kitejo apa amu keeta enkarna engolon oleng, nikintayu ina arna, nikintayu ina radio, nelotu abulu naasisho ilarin isiet. Ilarin isiet mpaka karibu oudo. But because ore tenkaraki nkidadarat sapuk natii atua nanu, ore tenkaraki enduata naado naata, ore tenkaraki enkidetdet natii atua nanu, ore sii tenkaraki embolokinoto natejo Daudi tembuku orkirembe le Nkai 91, nejo nteng'enaki paayiolou nkolong'i enkishui ai. So ore taata ina netareto iyiook Enkai amu ore nanu naa kagira aidatdat, naa ore ake entoki naitodol Enkai naa kalo aya amu meetae entoki e pesho tenakop. Emelele iyie naa lele ele tung'ani oing'orita iyiook. There is nothing for free. Meetae. Meetae entoki nikimpotokini aisho. Naa ore sai piijo iyata enduata kwa mfano ana maybe ena Maa TV. Naa kumok oleng iloojo meidimayu, ninye naaji agira aliki intae natipika apaelong mtandao. Nchere stars don't shine without darkness. Nchere meishu ilakir, meiboru, midol aikata enkiborra olapa. Olapa ashu olakir dama. Iyiolo ajo ketii olapa dama? Ketii kake melio. Ketii kake melio. Midol tenkaraki ewang'an enkolong. Ewang'an enkolong. Neeku kayieu ake naaliki tine wueji nitii ajoki teniata enduata melioyu eitutum enaimin nikimanita. Naa ore enaimin naa ilo tung'ani likijoki meidimayu. Tenaa kiosk ibolito, kidimayu. Ore esiai pookin niasita kidimayu. Naa kidimayu amu nkuti olong'i, ore ena kop naa mikibikito. Eshomo loo Moi, eshomo loo Nyerere, eshomo iltung'anak sapukin mpaka oltasat lang likiure oitubulua iyiook nitabau maa eneitabawua William Ole Ntimama. Neitubulua iyiook, nitaa iyiook iltung'anak aatuuta iyiook. Ore nkolong'i nikinoto tena aiput apa naiteng'en, naitukuj, naajoki apa entoki nabo, ore olosho linyi mitum aikata likae osho. Olinyi ake. Ore olosho oltau naa Naa entoki kenyaanyuk, nabo. eisul olee, kikash dii enkanashe amu keyami tiai kop. Kake ore olee, Miata eninko pee impim oltau olosho lino. ake olosho linyi, nena tokitin are. Naa ninche apa ejo irmaasai mishooroyu enkop Olayioni. Olayioni. It is true. Neeku ore tine wueji naa nikibulu, neiteng'enaki iyiook imbaa sidain, neeku nikibulu taa ore recently olari le 2019 nai resign apuku mme kaatujutoki. Nanu oigero empalai aomonu ajo Amu ina naji enkae naikilikuan ajoki Yes. amaa dii amu kejito ore amu etolimuo iyie keji ake etii ene taata eipang'a. Kejo Yes. doi oshi kejutitoi ena kaji iko. Ah, itu aikata ajuti. You resign. Itu ajuti, nanu oigero empalai naa kaata copy empalai mpaka enkolong natujuto esiai. Naa katujuto amu entoki nabo naiteng'ena kewon eimu oltung'ani anaa Miles Monroe. Ore Miles Monroe neewuo Nairobi atii. Nelotu oltung'ani entumo apa naa very expensive. Negira apa ajo teniyieu nindardar ndardara saai. Ore entoki naikuna paatupukuo tesiai e employment pee maitokini aiger, eewuo orkarsis obo. Ore te musho olari neetae supukuu nishori pooki aisiayiani le nkampuni empipa bag esukari o bofulo niya ang. Ore ilo tung'ani nelotu ereuta engarri ng'ejuk oo milioni tomon oile. Nejoki obo loo laisiayiak nejoki orkitok lai itaasa taa esidai, sidai ena garri ino oleng. Ning'or ake orkasi nejoki ooyie ashe oleng. Ore pintokiki anyok oleng tele ari likipoito nainyang'u enalang ena. Ntae oonyok paareu nanu engarri. Yes. Ore enkigerore naisho Enkai enashe tenkaraki serkali nayawua CBC ele kerreti ng'ejuk le nkisuma. Yes. Naa ore enkigerore matonyok apaashare amu ekintoorrindik. Ore ake piining oltung'ani oji iritaya tesiai tayiolo ajo etejoki kiishutua engolon enye pookin etaa shomo ang amu kitanyaala iyie kiwaita enemelok shomo ang. Neeku ore saai kirorita inji naa kaisumbua noshi ina amu kagira aas esiai sidai ore te musho olari nining faida naitayu enkampuni milioni ooropiyiani. Ore kuna milioni ooropiyiani mitum aikata iyie tenkishui ino. Najo apa kaipang siinanu kalo airisk kalo aitabaya enduata ai. Neeku ore onanu ata saai tenikimpotoki esiai te World Bank maton. Kaidim atotona ilapaitin imiet paitabaya enduata ai naitobir sii entoki naji CV. Naitobir sii historia ai amu ketii kenya enkolong nabo naisumuni historia. Naa keji nepuku tene nelo ene. Kake ore agira apuku te Mayian aisayie enkishui oolkumok. Aitayioki amu taarifa apa aas nalo aas enkipindi naji Enkorropil. Nanu oiterua. Naa ore Enkorropil meeta orkijiji lemeyioloreki tenkop oolmaasai. Ore ninye nanu paipang'u naajokini Enkorropil supa amu enapa siai. Naa kaisiligita ajo ore esiai sidai nataase kayooki ang'amu teneshukunye olaitoriani lai Yesu Kristo amu atajeuo. Napuku te Mayian nalotu ang. Ore olapa le dukuya le olari le 2020 nikipuo apa mazishi natii enkang ole Ntimama nainepu the current senator le Narok amu nanu ogira aitoki ajing'u. Ore painepu naajoki kayieu nikimbung'aki redio natii ene nagira asulari. Naa ore amu mapiak enkishooroto ai amu ore enkishooroto tening'arie irkulikae nememisimisu. Ore piinokie orkeshinka le nkima, ore pikiomoni enkima tenda aji, mimaanisha kiropiju enkaji ino amu inchoo iyie enkima, eton ake irowua. Eton ake irowua. Najoki oshi entoki nabo, ore taa etii ina, kaata olchore lai oji ole Wuapari, naa kayieu nikiponu pokira. Neisho oshi iyiook Enkai omom nejoki iyiook sawa ootu, kake ketiaka iyiook ootu pee ilepunyenye enkisiayiare aitagol ena redio amu ijo ketanya piilepu. Neeku nikiponu sidai. Kake natii ake entoki nabo, kaata enkiteng nagira aing'oru naa kelelek elotu ena kiteng metaa boo onkishu netii kake eitu ninye eibung. Naajoki sawa tenaa akeyie boo etii ou akeyie sawa naisho. I'm very happy, thank you so much Senator Ledama amu kinchoo esiai netadaare inkera ainei inkolong'i naewuo, anoto enkiteng enkata naewuo inewueji. Atubulua sii tesidai amu ainepua kulikae tung'anak ng'ejuko nashipa tenkaraki irmaasai kumok lingerito. Kimayiana Enkai oleng. Mee pooki lee ogira aigerisho. Napuku teine. So naendelea olari ore paadol ajo eimarike napuku amu kaata enduata erikore. Najo aing'or maidim atoomonu kura atii Okay, station. Ntako taa kesipa. Neeku iyiolo oshi piipuku te kesipa itang'asa aaku itii itupukuo te Mayian. Te Mayian openy voluntarily. Itii Enkorropil. Yes. Entoki naibung'a iltung'anak kumok oleng. Yes. Nimbelekenya enkishui ooltung'anak kumok oleng. Yes. Amu etajutuo irkumok oleng nekijitoi ake tenebo olekuyoni enaata nyoo. Yes. Nilotu sidai. Nilotu aasisho tesidai. Yes. Nintoki adumunye. Yiolo etubulu etudumua penyo. Yes. Nilo iyie aipang'a. Ah. Nikijuti ena nintoki ake nintoki ake airesign. Majuto. Okay. Majuto. Ashe amu ore Maa TV king'orita mpaka sininye osenetai. Yes. Orkulikae tung'anak kumok. Yes. Itu ajuti. Itu ajuti amu atodua oshi iltung'anak oogira ainor le dama. Neji etujuto olekuyioni. Itu ajut pii. Nanu openy otupukuo. Naa katupukuo ake amu ore enedukuya kiata apa esiai e Covid-19 negira apa aitanyamal naa ikumok staff oota. Ore nanu openy nadol ajo ntoo matupuku amu kaata enduata nareuta neeku itu ajut Ledama, neitu ajut Diana amu etii iltung'anak ootipika post nejo etujutoki olekuyioni, itu ajuti. Nanu oshi ogira aiger impala naa kajito ashe peyie ore enkata naata natumoki atabaiki naigusa enkishon ooltung'anak kumok. Yes. So neeku ore entoki naitupukuo naa enduata e siasa. Naa ore enduata naata neme ene MCA. Aikilikuana iltung'anak kumok aajoki aa kainyoo pee eitu interu te MCA piilo orbungei piilo osenetai piilo orgavanai. Najoki no. Ore oltome naa keuni ake oltome. Meyiuni enkolii paa kilep ashu Eji ashu peini ashu oltome enkiti bitir. Ee pee keini oltome paa ijo eji keyieu duo naaji naa ketang'asa aaku olderoni. Ah ah. It is impossible. Yiolo oltome Ekiata naa oltome ake. nduat naapaasha. Neeku ore apake enduata ai naa ene pailep. Neeku kailepita. Neeku ore entoki naaturrumoko naa imbaa uni. Ore embae edukuya naa entoki naji esipata oltung'anak liabori. Kitii taata enkop naa ore pemiyiolo iyie kwa mfano orgavanai nemeyauni maendeleo emurua nitii. Ore piitu apa igelu olekuyioni nimikibaiki maendeleo temurua nitii amu itu apa igelu. Kenare nikibaiki maendeleo. Kenare nikibaiki maendeleo. Ore saai irbaribarani likiata Mairoro taduo anaa iltung'anak le county. Yes, Amu yes. ore saai kayiolo ajo kiata iltung'anak le Kajiado naa ekiponu sininche ekipoito Kajiado. Yes. Kake mairoro sii taata anaa Narok county. Yes. Neeku nchere yiolo paa nanu tenaa katii Narok South Yes. tenaa ketumito Narok East oldung'o. Neeku ore taata constituency naa ninye eji sub county. Yes. Nitokini aata tiabori ninye ward. Ward. Enapa nikijo tedukuya Neeku ore location. saai ee keya saai ninepu ejitoi inepu MCA oishirita ajo ore piitu nanu atum maendeleo maning'ore apa serkali natii. Ore nanu entoki naagira areu naa iltung'anak otaa rindiki tenkop enye. Meishiaa neji metum naaji kwa mfano emurua e Loita sukuul amu eitu apa agelu Loitai. That is not right. Meishiaa neji metum olosho le Uasin Gishu entoki naje amu eitu apa agelu. Hapana. Keishiaa netum amu ore budget naitayioki teidie neme enolekuyioni neme enelikae payian obo, ore ina budget natupukuo naa lekua tung'anak eikenaki. Keikenaki population paa keng'uikini. Yes. Ore sai piinepu irbaribarani likiata nebaiki naa ninche iltorrok aalang. Bae nabo natudumua peyie ore ele tung'ani neyiolou ajo marrindik ata tenaa kaitomodi nchooki dii iropiyiani ainei ara ormodai nchooki mainyiala mpaka kenya nang'enu amu mikipalita naadoi amaa tenikijoki mitum aitoki amu eitu kigelu nigira aya sees temurua ai nikijoki mitum amu ormelili eitu apa agelu ormelili nigira aya sees enkano si wachane nayo neeku ore nanu entoki naagira arrumoo naa peetumi eramatata terisioroto esipata ino e kikatiba terisioroto esipata ino anaa oltung'ani le Kenya anaa oltung'ani le county e Narok. Yes. Bae nabo. Ore bae e are naa keetae oshi entoki naji representation. Yes. Amu ore taata esiai sapuk e ele tung'ani oji osenetai Yes. naa pees entoki naji oversight. Yes. Nees legislation. Nees oversight. Yes. Ore oversight naa piilo aing'orisho teshumata teniaba e county ino metaa tenaa nkauntini kitumito Narok county 14 billion. Ore 14 billion my brother, 14 billion naa ore billion nabo naa milioni enkalusu. Yes. Amaa sai kinchoki iyie million nabo mikindur injo? Kaidur. Odi milioni enkalusu tenimpanga tenewueji nepuo Nairobi tenipangai torbaribara aikonji. Nepuo nedumunye enkata Narok nepuo Nairobi. Times 14 bilioni 14 neton ake kinchirita sipitali mikiata eton ake eshirita intomonok meeta maternity. Naa iyie enaduo sipitali naatae nemetii irkeek Naa ore entoki nemetii nagol indapashi. magira aing'oru nanu olorika le gavana, majito nanu gavana oltorrono, Ah, ah. kajito olchekut otii amu keishaa naa ore peeng'uikini 14 billion naa kelioyu sii enetijing'a. Kake amaa dii tinikijoki ore nanu naa kagira aaru teidie nemayiolo eneimita tene, keetae dii olchekut oirrita nkishu nemereu ang. Ore tine wueji naa ninye ina bae amu ore orbaribara laim nanu alo enkop nalo enyamali. Ore sukuul natii naa enapa sukuul nateshetaki 1976 ormusungui oji Kimata. Ore sipitali naata naa eteshetaki orkansolai ole Ntimama ninye kiata iyiook toonkaretok. Ning'ito taa? Meitosha. Aijo dei ketii emurua dikirila ami musho musho kwa mfano. Anyoo dii pemetii kuna ang ormaasai? Ore ina bae naa ore oversight kagira aning ajo ore Narok nimikiata oversight sidai. Yes. Meidim- Mikiata olchekut ogira Mikiata aduaya olchekut. ntokitin ajo kaji egira aikunari. Yes, Nchere amu- kesipa ebaiki nira iyie matejo iyie naaji oitasheki iyie taa olchekut. Yes. Mingira aduaya nkishu ajo kaji yani iyarua ake nkishu kesipa keyawua olopeny inkishu. Ore Nepik boo neyau nkishu artam. Megira Kake ni- megira aduaya ajo eshomo enkiteng sero idialo. Yes, eshomo etalepoki enkaji enda kiteng e Yes, fulani, ehe. etabautua nkishu pookin. Ore Yes. olcheku sidai Eh. naa olaa ore piirrita tosero Eh. nirrita nitook Eh. nitoki asuju ometoduaki boo. Ore ake Yes. peejing pookin boo piing'irritorie oltim Yes. nelo ajo aing'oru entoki naok. Yes. Kake milo airritisho tosero nilotu ajoki iyiook ataasa nabo nkolong'i aja itoning'o iyie eimakini county ang e Narok o mali ang te, te, te senate. Hakuna. Meeta tipat paapuoi naaji aapik committee kwa mfano naitasheki iropiyiani park iye paalo aitasheki ine Kenya magira aitasheki ine county natii. Does not make sense to me. Me make sense paalo aimaki aitayu orgavanai le Nairobi Mike Sonko mipung'ieki, naitayu ole Kiambu mipung'ieki, naitayu olalai. oliai kop netii ninye olalai nemaimaki. Majito taa mpang'ie kake kajito metii accountability. Etipikaki oshi o billboard sapuk neji tejo olami te Narok. Ore saa hizi ilami opikitai naa World Bank. Kore iropiyiani ang, kore doi Maasai Mara tenewueji. Naa kira iyiook among the richest Yes. county. Keneng'ai enkampuni nagira asotu iropiyiani. Ehe. Ore nanu enajito tanatum ele orika le senate mitoki aaku imbenia orpayiani oong'uan anaa imiet epuo iropiyiani e county. Amu mayieu naa ore entoki naamitiki naa kaamitiki intokitin aja? Kaamitiki Enkai natii atua nanu. Maitieu ainosa entoki eiking'a. Ore enooltarruesh nebaiki, ore enooloomuoi nebaiki. Ore ele tung'ani embae e are maisho leeni lolosho lai. Atiaka naaji oltau ake mitum olosho. Neeku mayieu amu ore saai irkumok naa ore ipal erikore ning'uiki inkera enye oldeket, ning'uiki ate oldeket osuj ninche ntarasi. Neeku ore entoki naure, kaure olosho lai. Etejo olang'eni obo, teniyieu niar olosho, oo ming'or tentiol, minan tesiere, ming'or teremet, nejo tara leeni lenye. Kaji inkunakino? Mbung'a ake empurrore nintisiny. Metaa ore empurrore naa keji jam oloing'oni, ai kaunti naa sii eesishore. Ore taata piinepu iltung'anak kumok oogira aendelea tena kaunti ang naa lootupurrishote, ninche ake olairemok olbiasharani loonkishu. Nena dung'ot. Kake amaa tenikingeroki te county intasheki iropiyiani, ekidolta dii irbungaloni oogira ashet, egira ashet inkajijik ya kutisha amu kinchooki intasheki iropiyiani amu keeta enibaikinoto olekuyioni we Enkai natii shumata. Netii. Netii. Neeku ina bae naagira arrumoo matijing'a aing'oru olorika le senate naa ore entoki nagira ajo kajito mowuarak dii agira aijifunza amu ore ake peeku atijing'a nataasa esidai nedol irmaasai naa mbung'aki taa Ee. nedol irmaasai kaigilita taa nedol ng'ae Irmaasai. irmaasai Ehe. nedol Enkai Ehe. naa kaaku the next governor. Ashe oleng. Yes. Neeku nkoitoi nena yani step kuna ashu iroruat ningira aroro ira olekuyioni Yes. piibaya eyieunoto nayieu apa Eyieunoto. ashu enayieu Enkai. Ore aitoki naagira arrumoo atejo aton aing'orisho ore te katiba nikiata naa kigero ore irbarnot nishori esiai tenaa tender nishori 30%. Kitii iyiook county naishirita iltung'anak oishooki tender kuanzia 2013 o saai Nelaa. etii ilootuata ewa pressure. Ekimbung'ita? Etii iltung'anak oonyamal ore apa aelong nainepu oltasat oishoo olturrur oji kura mitobira orbaribara oje tiatua town tenkati e Oriong Tuskys. Nainepu ore kinyita ilomon naajoki enkerai ai etaa keya iyiook osina. Najoki kainyoo? Metumito irbarnot esipata enye. Naa iyiook irkumok naa iyiook eleji aajoki intae ilarikok le taisere. Kainyoo dii eji taisere teyie? Ore ilo naa ororei otii nkutukie oo lang'eni pee mikinchori aikata iyie tubulu. Ore saai piyau iyie enduata neji aa. Ore ai bae naagira aitiship oleng, kitii olosho laa ore piidumunye nikincho Enkai enduata neji kinyang'uaki. Kai taa naikilikuan iyie, kainyoo oshi bei oltung'ani? Meetae meeta meeta oltung'ani bei. Priceless. Meeta. Priceless. Meeta. Ata ninye enoshi kata kijito amu kiata kewon naa ekiimaki sinye ina. Yes. Ata enoshi kata ijo etaara oltung'ani eng'ues niyieu Yes. nelaakini iyiook. Tenikijoki ninye naaji keyieu iyieu Priceless. Idol ake ajo mindim ake aipoto. Mindim. Ata nikinchori nena milioni imiet menyanyikie Yes. enkishui oltung'ani. Yes. Nikinchori emilion menyanyikie enkishui oltung'ani. Ore ai bae naagira arumito oleng. Yes. Naarumito naa etaraki iyiook kiuchumi. Yes. Eetuo ilagolok ena county. Eitoroi taata ena county. Eetae iltung'anak laa ore adake pee eitu eji etejo neeku naa ninye epuoi aagilaki pee ing'oruni tenaa ekintaa gavana tenaa ekintaa senator. Kajito nanu magilaki oltung'ani kung leme ormaasani tesiai taa e kura e county ena. Yes. Amu egirae airony iyiook neyauni sheria najo Kenya iyata haki piimany pooki kop nimikimanyita iyiook inkuapi pookin kake idurakaki ninche iyiook. Nipurroo sees ang, nipurroo iropiyiani ang naisho iyiook sirkali, nintoki alotu amirr enkop ai aitainyie ilchoreta, ore kulo shoreta naa nanu itara ainyoo? Kitara amu ore saai nanu ormaasani naa enkiteng aishunyie. Ore dii atii nena redioi naa kaata sinanu nkuti kishu ainei ondeemi sidain naa ore paajo enteipa naning esidai. Ore paitanyamali paajing atua aing'or inkishu ainei onkiyiaa naning esidai. Kake tenilotu ainyang'u enkop ai metaa metum enedaare, enkiteng ake namuta, ore ormaasani Enkai eng'en. Netujurruoki ajo ina engolon ang. Neri bei enkiteng, neri bei enkano, nimira olayioni lai likitegelutua amu metii ewuei airoro amu irridiki ooshuku king'a. Olalashe lai king'orishote, kayieu najo ashe tenkaraki serkali natii Uhuru Kenyatta. Kajito nanu ashe amu ore ng'ole inkishu naatomituo Uhuru oormaasai naa enaata etimiraki te loan enaata ing'asie enapa olong loan billions of shillings. Kesipa amu ketii iltung'anak kumok layiolo ninye nanu Yes. orkumok lemayiolo Two billion. oitoki aiwuang'akinye Osaidi. ina sile. Niwuang'akinyeki esile loopapa neleku inapa kishu enye oonjorin naa iltauja etudutie pee kiata ninche itubulunyeki iyiook nelotu ng'ole ilo tung'ani adung'oo nkishu ang. Kayieu nanu najo ashe. Ore ai bae nemaisho alo enepoitoi ena tim e Mao. Ore ng'ole pee eye entim e Mao neye iyiook ireyieta neye Enkipai neye Enkare Ng'iro neye Siapei neye Kaetoni neye Noonkopit neye ireyieta pookin oopuku tena tim nelotu osina. Nedumunye ng'ole sirkali natejo tenaa kelo kura nchoo elo. Ore onanu kaitashe olelo oitashe tenebo oyiok. Toning'o? Ore lemetii tenebo oyiok namatii nanu tenebo oninche. Naa kajo taata naa kajo taisere naa tenematum kura neton kura amu malo ake ninye ewueji neiguanareki aajo ketii ormaasani amu maaku aikata likae osho. Yes. Yes. Aya, yiolo taata kitii inewueji indipa atolimu Yes. nitejo iyata enduata iyieu niaku osenetai nindipa Yes. atolimu ntokitin naaji nindim ashomo ataasa. Yes. Amaa naaji teyie naaji saai serkali nikitijing'a yiok amu iyiolo ajo yiolo county government edukuya ninye ena Ninye ninye. olari le tomon mayiolo tenaa kole tomon taata kijing'ita Eh, ninye, anaa ninye. peekitum Ninye county. pii. Eh. Ninye. Amaa duo teyie indim naaji atejo amaa yiok kira Narok county teyie taa amu ayiolo ajo itaa oltung'ani le lena siai e media itaa oltung'ani le loo lomon indipa itolimuo doi amu ketii loyakaki intae nitodua amaa tiatua kulo arin pokira tomon oogira alusoo le nkare narok kai naaji indim atipika ena rikore e Narok county ashu kai naaji indim atejo amaa yiok kira Narok county ekinoto dupoto tena siai e devolution nayawuaki ashu e counties nayawuaki. Ah, ore enedukuya ore ena toki naji devolution naa process nyoo process yani eh, mee duo entoki naidipi enkolong nabo kake kaidim atejo itu kias esidai itu kias esidai teneme ng'ole Madaraka Day nayawuaki Narok enaata aa ore sura e Narok naa enaata aa sura orkijiji oirowua oleng le Nairobi obo liyiolo iyie. Ayiolo. Amu ore enedukuya osagama obo kiata. Ore ele sagama obo in case of emergency Meeta eneimi. meeta eneimi. Tenedanya ng'ole ilo sagama ashu tenepuku batisho tosagam nemeeta eneisik iltung'anak aaim anaa enoshi nanang'unye enkare. Nelotu ng'ole Madaraka Day neyaki iyiook likae sagam. Ore piing'or pavement naimi enewueji epoitoi university, street lights ootipikaki, nkopisini anaa ene commissioner, iwueitin mpaka elde baribara lolo county government kewon, ngumot apa naa ngumot naa nkulupuok epiki aanuk. Teneme serkali eshumata enaata kitii iyiook zero. Ore esapu nikiasita kigira iyiook aiabudu Ruto ina siai. Ina ore development sapuk nataasa county e Narok naa Ruto egira aas tembolio. Yes, netayiolo apa sininye ajo ore iyiook naa likira lina pukunoto. Neeku ore inakata kirorita tenewueji naa ore te nanu kadol ajo ore enataasa county government e Narok netonyuaa amu eeta 30%. 30%. Kaisho 30%. 30%. Neeku yani maksi taa Maksi. 30 tiatua ip. Tiatua ip. Neeku Neeku ore ntomoni kunda naapishana. 77 eton aa enkiposha kipuo. Naa ore ena kidim ayau imbaa uni. Kidim ayau engoloto ng'ole natii amu eton meyioloi ajo nyoo eyieuni. Ore ng'ole county government pelotu naa enkukuu neton meyioloi. Neeku etii wuejitin naa emaayo kemae eton kitu eibung. Kidimayu metaa ina number one. Amu ore tinakata piijo aing'or enaa county e Machakos kelakua oleng eendelea. Neeku kitosha ng'ole ore ena maai neya iyiook ilarin imiet. Ore ng'ole kulo arin imiet likiitu nikias esiai sidai. So to me ore county government naa eitu ees anaa enaishia. Ore embae e are tinimikitii apake enduata atua amu keetae taadii oltung'ani oota enduata enye neetae oltung'ani oitelekiaki enduata. Neeku majo nanu ketii apake enduata enkibelekenyata duo oleng. Ketii duo kulie naa kelaikinoi aiavoida kake ore te nanu oi majo ketii. Okay, yiolo naaji eton eitu kipuo amu kaata enkae point ake tiatua county. Yes. Kamaa taata yiok kira irmaasai? Kainyoo Kaata nagira kaata naaji embae e uni. Okay, tolimu. Kaata embae e uni naichangia embatatai ang. Yes. Etodua apa King'a ajo ekishali nedol ajo ekira loo koidapasha. Toning'o taa. Neyiolou sininye erikore natii ajo tenitu ibung King'a naa are taisere amu ore nanu naa kaibayie ira olialo gilata, ira olia kop, ira oliaji naar tinewueji. Neeku ore apa ilarin ledukuya neewuo apa empapuli sapuk oleng tenkaraki maandamanoni, ilarrabali neyau apa ole Mang'ati nemit eesisho. Toning'o taa? Kake ore pee kiponu ena term e are naa eewuo ake enapa kiba meekure etiiki maandamano kake ore nkiasin keesita maandamano amu etegelaki olorere. Eetae olosho loitaaki ilaisinak orok pii mitumutumu aitoki nishori intae orministai obo nimishori esiai enkarna ake orministai nedung'i cess te Wuaso Nyiro nimikishukokini aitobiraki oladuo duka nedung'i cess te Lolgorian neitu kintobirakini. So ore naaji te nanu nena baa uni tenduata ai. Oltung'ani number one enkalano amu ing'ejuk apa ena toki te yiok pookin, enduata apake nemetii erikore weoro natii atua yiok netum King'a nafasi King'a duo oitorisho. Naa ina naaji ina naaji agira ajo kumbe nindipa aigusia amu ninye naaji agira aikilikuan ajo amaa yiok kira irmaasai kainyoo ena nagira amitiki yiok kitum naaji erikore sidai tiatua olosho lang? Ore entoki nagira amitiki iyiook kitum erikore sidai, ore enedukuya naa kitalama Enkai. Ore ilarikok likiata naa metii duo linepu ajo oltung'ani onyor Enkai kwa mfano olairukoni kake eeta ake sininye kanisa nagira ai attach. Kipuo oleng kanisa, atijing'a siasa naa kigira aapuo kanisa oleng taata amu etataana siasa naa inewueji esotoroi. Neeku kadol nanu ajo kira olosho otalama Enkai. Ata lelo otii kanisa, matushukokinoto Enkai. Ore ake piitushukokino Irmaasai Enkai naa kejung'i amu nijia ejo Bibilia. Ore olosho pookin, ore dii olosho le Israel peeku rebellious aagilunore Enkai neng'as aawosh Horeb, aaman oldonyio le Horeb nikeno nkonyek. Ore eniare nitokini aapik mehomoita sinkaisho ilarin 70. Omeeu olapa ari oji ole Jubilee te Bibilia. Neeku ore tinakata ore entoki narita ninche iyiook oleng naa mikintaa kasi Enkai. Keyieu nikishukokino aashukokino Enkai nikiureyie Enkai. Ore number two entoki naji nanu, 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 nanu enyor Ruto, nanu enyor Uhuru, nanu enyor Gideon, nanu enyor ng'ae, nanu enyor, nanu enyor, nanu enyor olekuyioni. Nanu ai, nanu, nanu paashet, nanu paatum iropiyiani kumok, nanu paas enaje. So ore ina naa hatari sapuk. Maishoo dii eji iyiook. Ore piidol apa elong eshomo Mount Kenya region nepuo aiguana. Nepuo aiguana oltung'anak lenye. Nepuo aiguana neji kaa kias. Ore enkaji nikitaaniki tenewueji oolumbwa negira aiguana, egira aing'oru orais. ojing'u tena rishata naa namba apa. Etaa namba one egira aing'oru. Ore iyiook mikiata apa namba nimikiata enikigira aing'oru. Naa ekitii ake iyiook. Iyiolo oshi iyiolo oshi entoki naji enkiyang'et e mashabiki. Irmashabiki kira. Amu ore tiatua Pee kisisa ajo iyiook oimie. Iyiook oimie. Ore dii ormaasani piinepu piijo ajoki ore enikinko maikuna nikijoki turr naa nalo aliki. Eitu naa idol te mikiata iyiook entoki ang. Ore iyiook naa nanu ake. Ore saa hizi etudumunye eton ebaiki taa ena olong duo taata olapa le miet. Ore saa hizi ore oshi Soipan naa embungei oo ntomonok. Egira aing'oru olorika le gavana naa Ruto eimu. Etii ole Lemein keyieu gavana Ruto eimu. Keyieu ole Tong'oyo keyieu gavana Ruto eimu. Nele Patrick keyieu gavana Ruto eimu. Kaja ilorikan ootae gavanani ootae te Narok anaa kegirae sa dii create likae? Anaa keeta keeta Ruto Eton likae oishooyo? medung'itoi yiolo ake ninye ebaiki ena rishata eton mayiolo nanu tenaa kedung'itoi kaunti aare. Amaa kai dii etii kulo kulikae gavanani okuni? Naa enkopis ilo payian taa ake ipuopuo pookin nintirring'ang'a naa nyoo nalio tine? Kitung'uari pookin bunge amu irbungei pokira oong'uan teneme nejia? Naa CAS elde. Kitung'uari pookin nelotu obo aya nebaiki ninye neme atua ninche etii. Kainyoo dii paa ore kura elfu mia tatu hamsini nikiata ormaasai 350,000 votes kainyoo dii pikishuko agilaki kung oltung'ani le 100,000 votes nyoo ina? Emikining'o openy. Nyoo nyoo dii bei enkiteng namiri bei enkine? Ah, igira atum ina pisha? Kaji ikuna kaji ikunakino? How on earth? Anu akata itumie esiai te county? Eji amu mitum esiai amu mayiolo olekuyioni. No, kayieu nanu naa ore paajing nanu erikore naa kaomon Enkai mitabai naa ore ake pee mitabaya metaa mee ina alo aas enaikash nematum pee maasuj oldeket. Enaikash nanya seremente lai, namir enkoro ai, nanya madida naok oloshoro netii eseriani. Neeku ore entoki narita iyiook naa king'a netayiolo king'a ajo ekishal. Kinchooitie orinka, kinchooitie ajo sinanu piilo aitereu eh kinchooitie olapa karasha lang onyokie, kinchooitie irinkan, kinchooitie ilorikan kulo loonkejek oirriny toomanyat, yiolo ajo kintarasaitie, nikinchooitie enkop. Neeku etujung'oki dii iyiook totally te pooki toki. Enkai ake kiiyieu Nikiyieu eishoi napaashari indamunot. Yes. Eishoi nemipemperesa naa kejo nchoo aanyu osina ilapaitin, olari, ilarin imiet kake kesidanu. Enkiyang'et e Maumau kiyieu. Ore enkiyang'et e Maumau naa isidai. Isidain ilashumba nibor naa sidain amu ninche apa oogira ayau maendeleo kake nejing'i intimi aarare aarare ilashumba ore peepuo ilashumba nepuku ilapa otii Maumau ninche oitorisho osaai. Ore enkiyang'et ormaasani nikiata entoki naji enkiyang'et e karibu. Karibu neji ake olalai ai, olalai ele, hei olalai, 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 olalai. Ore dii ninye eponu ilashumba kira apa collaborators for your information. Yes. Kimbung'are apa iyiook nikijo meeta layiok kulo. Nemirari iyiook te Nairobi, Nairobi, niyiolo Nairobi saai. Ena kop saai naa ninye ninye ipurrie imali. Neeku ore entoki natii tenimiindim aibelekenya enkatini, taa iyie enkatini. Yes. If you cannot change a history, Be a history. then be that history that we need. Yes. Aliki ena. Nchoo ake kintosha enkiti niata. Nchoo kintosha enkiti niata. Kayieu naliki ajoki tenaa nkuare kineji iyata, mbung'a shomo enepoito ilayiok lormoruak piitum. Ore sai nanu atijing'a campaign, ore nkishu ainei ontare ikuni oleng. Ore peponu iltung'anak ang nelau naa kaajokini indurrie doi. Itu idurrie kake ore paipang apa enkata naipang'a nemetii orkuo lekine. So ore ijito iyie ikutik kadolta nanu ajo aawa Enkai enkop nemekelakua. Amu miata apa ninye ina nabo. Maata apa nanu ina nabo. Toning'o? Ore saai kaloito campaign naa ore iltung'anak laagira nanu aibung nkaik naa looltukutuki, irpayiani looltukutuki loshi laipotu ajoki kwetieki olaam, loshi lajoki ou taretoki. Ninche oitayu 50 every week. Every week aanyita ake 50 oolewa. Piitum entoki nipik engarri eilata. Paatum entoki napikie engarri eilata. Naa kaagira ajoki entoki nabo ake taasaki iyiook. Ntobiraki iyiook ena oitoi pee ore kuna tokitin nikisokorishore nemitoki aamuta. Netum enaim. Paijo iyie ina shata emaitayu ake. Nabo etetemaki doi iyiook kinoto doi iropiyiani. Ijo dii tenikingeri nikinchooyo ormushaara sidai enkiyio naa madidi ebulunye orkirowua oloshoro. Ore enamuke nitodua te class 7 naa nitukurruo doi ninye. Yeah. Aijo iyie kemitosha apake pee kipong'ori te kunda netejo Bibilia tenimisilligayuyu Toombaa toonkutiti ata ata toosapukin naa pesho. naa pesho. Nejo Ndung'et 49 orkereri liare nejo naa tenitorisho ilarruok nishir olosho. Paa inyoo doi iyieu taata? Tenitorisho ilarruok nishir olosho. Nejo kulikae meishaa nejing kanisa erikore. Ina naaji ayieu naikilikuan ajoki Yes. kainyoo doi piyieu ning'ua iyie esiai e kanisa amu ketii iltung'anak oojito kainyoo doi piing'ua ninye Asha Olekuyioni ashu Pastor Olekuyioni, Bishop Olekuyioni, kainyoo doi piing'ua ninye esiai e kanisa netudumua iyiook tena siai e kanisa aitoki alo ajing siasa naa yiolo oshi siasa amu nejia taa ejo Yes. ejo tenkumoi yiolo Ne- siasa ichafu. eichafu entoki chafu kainyoo piing'ua kanisa ninye ewueji sidai netudumunye olorere paa kelo ajing osordo Osordo. Yes. Kayieu najo mee chafu oshi siasa. Iltung'anak chafui oshi kipikita atua siasa. Nejo Moi siasa mbaya, maisha mbaya. Mee chafu siasa, iltung'anak chafui ipikitata. Ata ilairukok edumu oltung'ani odolta ajo olowuaru oltorrono pii nepik paa kepuo aomonoki etiika. Toning'o maatoliki, teniik engurle paa iomonoki metaa orkipelua meeku. Number two, ore David, Daudi te Bibilia otejo Enkai openy nejo lelo oltung'ani oing'oru oltau lai. This is the man after my own heart. Daudi. Ore Daudi naa olarikoni le siasa. Yes. Oltung'ani dii etang'asa airragie aitii ormagus naarri nagol naji enkarna ng'ae? Goliath. The Goliath. Nenang'aki nirragie. Naa toontare etupukuo nejoki Samueli kaabukoki eilata ebaiki taata. Ore iyie mekure ira olairritani loo ntare itaa olairritani loo ltung'anak. Ore olairritani loo ltung'anak naa osiasai. Ore apa irmaasai naa oloiboni eishuyie lapa kuyantik. Ore pee kiponu aabau enkata e 1990 pee elotu multipartyism nelotu apok sirkali neiteru ni hand oloiboni aisho siasai. Neeku ore piiro ole Ntimama nepali iyiook amu iroro. Ore ai bae embuku e Danieli are tikitam oobo naa kejo aa Enkai naibelekeny irishat o nkatitin. Nejo ninye oput irkinkii nejo naa ninye oiwuang'ie. Agira ajoki Enkai ore ilepie irkulikae ilepieki sinanu, ore intae kulikae tipikaki naapasha. Naa ina natejo ayanyita enkitoria natii teshumata ntae amu Enkai ing'ua erikore. Naa ina naa kejo siasani keosh iltung'anak enkukuo nitayu Enkai olarikoni. Aaku enaai egila aikung anaake naa enaai ishiraki anaake. Ainyoo pee maisho? Ore oltung'ani oji tatung'uayie kanisa, tiaki meeu kanisa e ACK Nkareta All Saints. Nanu chairman loo lorpayiani te parish too nkanisani kumok. Kara usher. Natolikio te redio nkolong'i kumok ajoki eitu nanu abukokini eilata orpastai. Ore saa hizi kirorita tene atii mazoezi e keyboard we ngita amu kayieu naa ore atii senate ore Sunday tenamara usher nagira adala keyboard te kanisa. Kaji dii etii eng'oki tenedoiki helicopter crusade? Iko shida gani? Hakuna. Kamaa dii ena ai ang ketaa Enkai nailimiti? Ore ilairukok leitu ebulu, ore ilairukok sasin indamunot naa kedol anaa meidimayu amu ironya shetani nepik enkop. Etejo Bibilia ishooki iyiook enkitoria, dominion. Yes. Nyoo dii eji enkitoria? Kaa kitoria dii oshi enkae? Tolikioki siiyie enkitoria niyiolo. So ore kanisa keishaa nitorisho. Eji naa ore ake ologeluni naa orpastai olotu abukoki eilata. Ore eilata natubukoki ninye orpastai lai ninye natadowuo nalotu neitong'akino nalotu aitaa. Eton aliki Enkai omeu maing'ua olaitoriani. Etejo Daudi nejo ore omatua nemaing'ua aikata Enkai. Kake ore emitunoto olosho linyi tenaa ninye eji chafu enchom enkilikuana Daudi teninepupu tooloopuo keper amu kalo sinanu entiaki kaji ainyoo dii apa ishomo olarrabal le Goliath. Ore entoki nayieu ena kop naa imbaa aja ake enkomono ake olarrabal. Yes. Keyieu enkop olarrabal oleng, kaaliki ake. Pii. Keyieu, keyieu olarrabal. Ore olarrabal naa kitawang enkop. Yes. Neeku yiolo iyie te iyie ira Julius naa ilo ai balance kuna pookin are. Aa nchere eton ira osiasai iloito aaru nkishu Maa. e Narok County. Yes. Ilo Maa. aaru nkishu neton ira orpastai, eton ira ake osinka le Nkai. Aaliki ena, ore tolosho le Malawi nenotoki orais laa reverend president. Tung'uai ena kiti kiyang'et naure iji teneeku oltung'ani MCA, senator, hiyo kiti ni kidogo bwana. Eton kilep kaaliki, kaning'ito, kaning'ito oltau lai. Kailepie Enkai oonjoritin e Israel. Naa kailepie Enkai ai, kaya, kaya, nanu aiwakilisha Enkai tidie. Keeku ore eitu areu bill nagirai aiguanare, nang'as ajo etejo Bibilia nang'as ing'oru enkitoria Enkai, ore nena kulie pookin nesuj. Oltung'ani oitieu atiaki orais, Mheshimiwa Rais, keyieu naa ekijing ena nikias ena, nelikini inkoitoi Enkai. Amu meeta eninko piiliki isenetani ororei tenaa ira emoruo natii abori amu ekimen. Mindim ahomo aihubiriaki loo Matiang'i, kelau duake enaas. Kake ore piaku orministai anaa ninche nijoki entoning, kejo olomoni le Nkai naa kenyorraa because is a touchable evidence. Etodua ajo ena nikintabawua ene kidimayu. Kai inko piilo aliki irgafanani laa ore eponu nkanisani nenang'ie intae iropiyiani neyiolo ajo igirara nirrepirepi neme Enkai etii. Pookota kenya ake eanyitu irgafanani Enkai tenetumi reverend oobaya imiet oobaya isiet otii laa keeku keetae entoki naji kongamano la waumini wa Kristo magavana. Yes. Naa loong'ae ooponu tenaa ore eishoi nikitii ore pee kiuti ade nirut. Kayieu nanu najoki iltung'anak laagira aajoki nejia entabuak amu eton eitu aning intae. Maning'ito maata ninye enkiyiaa naning'ie intae. Mpaka nilep inkera Enkai. Mpaka nitorisho. Atejo dii nanu ore omatua kailepita ake omatua. Yes. And I'm not dying anytime soon. Kabikito. Naa lasima neyau kanisa enkibelekenyata. Etejo Bibilia ntae emunyani enkop. Iyio dii shimbi. Amaa dii shimbi nalo tioriong enkurma Nitu tangu lini? Amaa shimbi neitu epiki emoti kishamu? Kishamu. Paa kai dii iko pishamu ninye seneta Enkai tenemepikitae tenemepikitae kulo dung'ot le Nkai? Mpiraro naijo iyiook, iyiook oopuo tenkarna Olaitoriani. Ashe oleng. Neton ake kilikio ena ai mpaka neshukunye. Ashe oleng. Neeku kayieu najoki olairukoni ogira aing'or Maa TV. Yes. Ore igira aitubulu nena kera e Sunday school, atanya enkiyang'et e limitation tenkarna e Yesu. Meetae entoki nai limit nena kera. Pastor, ore eilata nikitubukokoki, ketii ina anisa ino engineers, ketii professors, ketii ina anisa nitii iltung'anak kituak, irpailoti, ketii loo president. Eh, mee enkiti kiyang'et e sankuyet. Etejo Bibilia eitu ishori iyiook enkiyang'et e sankuyet. Ore sankuyet naa enkuretisho, entoki naji orbarie le moloso. Eitu ishori iyiook ina kiyang'et. Eton kilikio Jehova ata tenikitum ilorikan oobaa. Yes my brother. So ashe oleng. Ashe. Ashe eh, kaidim naaji atejo intabayie orkilikuai. Ashe. Tenetii oltung'ani ng'ole oota entoki nayieu nikilikuanu Yes. ashu tenetii oltung'ani oota entoki nayieu nikilikuanu tina kata Yes. nidipa atoning'o. Yes. Idipa atayiolo ajo kaji etii Olekuyoni, Yes. kainyoo eesita, Yes. kainyoo peetejo kalo Senate, Yes. kainyoo peeyieu ning'ua ororei le Nkai nelo alikio ashu nelo alikio Ne- Enkai te amu etejo Yes. nilo alikio Enkai te Senate. Yaani frequency ake agira aibelekeny. Eh. Ore piintayu radio te Mayian apik sidai Yes. neme radio itung'uayie. Eh, eh. Frequency ake ino meekure etiiki. Eh. Ore sa piipik oloorkokoyo kwa mfano meidim atejo eji atung'uayie redio ijo intayio redio amu Kiswahili naaji etii. Ah, ah. Frequency iyie ake lemibung'ita ina frequency. Naa ore maisha naa frequencies. Keetae lugha ya matajiri neetae ya maskini. Sawa, etejo apa- Neetae lugha ooltung'anak oomayiana neetae lugha ooltung'anak oodia. Yes. Yes. Naa ketii Atusuja apa eh, interview apa olong egira aing'oru iltung'anak kiraisi Yes. oltung'ani ojo Dida. Yes. Nejokini nyoo piyieu niaku aing'ua esiai ormalimuni nilotu niyieu nilotu aing'oru olorika le president. Nejo class ake aibelekenya oonkera artam natum nalo class oonkera eh, It is eh, true. milioni ong'uan. Yes. Neeku ata iyie Ata o nanu. Neeku kayieu najo ashe oleng Yes. igira aing'or Maa TV. Yes. Teniata enkikilikuanata ingero ake tiabori tipika comment ino toliki iyiook enitii nkilikuanu swali naba enaa eniyieu kimayian Enkai nikincho Enkai omom ashe oleng. Ore kitanapa ai naa kajoki maing'oru Enkai. Ore embae e are mataa olosho amu meeta enetumieki olosho. Meeta ene meishuni irmaasai tenakop nepuoi aing'oru kulikae maasai tiai kop. Iyiook ake olosho. Kajoki sii intae ming'ua eramatare enkiteng. Mataramat inkishu amu kibung inkishu irmareita. Inya ishu ninya etua. Ore tinakata emirtae kule naa inepu enkano aishunye osina, inepu ake igira aitigira nijo ilasho ooti naa tenkaraki enkiteng natii enaduo ang. Ata isume, itii esiai te Nairobi, kelelek enjutoto amu nayeyu dama enkiteng oltung'ani kake kayieu naliki emaibung'a enkiteng mataramat pee kimir kule nikitum eng'orno Pee meer inkera ang' indaiki araki enkurma naibor, nitapaash inkera ang' rickets, emoyian nakordil iltung'anak inkejek, emaibung'a enkiteng' amu inakata esidanu iyiook uchumi. Naa ore enkiteng' ore peelotu olameyu enakop naa iindur. Mee suuji enkiremore, matonyok kake maibung'a enkiteng'. Thank you very much, metamayiana intae Enkai, embung'aki Enkai nintoomonokoki, nikinchosho ina kura amu eisidai dukuya. Kisilig ake etoning'o ilmaasai, tenikinchooki kura nikiponu atumo tele orika, nikintoki aponu atumo tenewueji kigira ajo. Ore ake pee kiimu amu ekiimu. Yes. Maisha eitabaiki iyiook Olaitoriani. Yes. Ore olapa lioudo lelde ari likipoito. Yes. Tushukunye ene wueji. Nikiponu atoni tele orika. Nikiponu aalimu esupatisho Olaitoriani amu keeku Enkai naisula. Sawa. Thank you very much. Thank you very much. Ashe oleng. Oh, ashe taa oleng eh, ilaing'urak le Maa TV. Kiata duo taata Julius Olekuyioni tiatua Maa TV. Olee nikitejo ashe oleng tenkaraki erishata naishoo iyiook maihoji ashu mayakiti iyie lelo omon amu kayiolo ajo etii irkumok oikilikuanutua ajo kaji koree apa Olekuyioni kainyoo eesita, kainyoo peetujito esiai, kajo ketolikia intae pookin apa ashu imbaa pookin apa nigira aikilikuanu neeku etolikiaki intae. YouTube channel tiatua Maa TV ashu Maasai TV official naa tinilo Facebook tejo Maasai TV official naa yiolo terishata nemeado itumutumu iyiook toonkaulele. Neeku kijo ashe oleng nemayian intae Enkai. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.